Dai maibitaran kan barangay secretary sa barangay Kabaangan West, Legazpi City na mahandal sa padagos na paglangkaw kan bilang kan hand, foot and mouth disease o HFMD sa probinsya. Katunayan, sa barangay Daaninda, igwananin 5 tinamaan kan HFMD kan nakaagi pa sa nang bulan. Kaya naman saro sa mga pigigibonindang lakdang, iyuan pagkakaigwanin house-to-house visitation sa mga residenteng nagpositibo sa HFMD. Kung sain, pigigiyahan ninda ang mga magurang kan mga dapat nagigibuhon nga dai na makaulakit pa anhelang. Gabos pong reported case regarding sa HDMF. Iyo po yan. Tig-report po kang BHW me, tapos dudumanon po yan kang nurse me. Tapos iyaano po ang status kung ano na, kung nakapa-check up na, kung naka-recover na nga po. Pero usually po, sa mga nagre-report mo digdi, recovered na po, tapos iyaano mi na liid. Sa record na lang po siya. Sigun sa Albay Provincial Health Office, nakapagtala naan sa indang opisina ng 185 kaso nin HFMD. 48% digdi ang lalaki edad 11 bulan na umboy sundo 20 anyos, mantang 52% naman ang mga babayi edad 11 bulan na umboy sundo 25 anyos. Kung sain, kadaklan sa mga tinamaan ang gikan sa Banwaan kan uwas na may 162 na kaso. Sinundan kan Legazpi na may 107, 73 naman sa Ginubatan, 55 sa Daraga, 50 sa Kamalig, 30 sa Tiwi, 25 sa Tabaco, 16 sa Santo Domingo, Malilipot asin Polanggi, 14 naman sa Manito, 13 sa Rapu-Rapu, mantang pinakadikit man ang Ligaw na may 8 sa nang kaso. And we just have to emphasize, no, na importante talaga at this point in time yung ating hygiene measures, the sanitation measures natin, and including the cough manners to be observed by everyone na dapat ituro din sa mga anak or sa mga bata itong cough etiquette or cough manners na to in order to prevent the spread of infection. Huli ka nagpaparalangkaw na kaso kan HFMD, maigot na pigpapautob ngunyan kan DOH asin kan Albay PHO an sa indang mahiwasang information dissemination nga ni mas maedukar ang publiko asin maprotehir ang kaakian sa naglalakop na helang. What we are doing here at the infectious disease cluster is we integrate with other programs kasi mostly naman is related with one another. So in one meeting with stakeholders and other partners, lahat na po ng mga uso ng mga sakit, no, pinag-uusapan na namin with the partners, and also ano ba yung mga pwedeng i-contribute ng bawat isa, and also we are tapping other agencies to assist us. Katakod kaini, nag-apilaran ang otoridad sa salud na ugalion ang paglinig sa sadiri magin sa palibot nga ni dain na magparalako pa ang hand, foot and mouth disease. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.